Perdóname, José Luis, de verdad. No. Que no sabía que era tan importante para ti, de verdad. Que no. Lo siento muchísimo. Quita. Si hubiese sabido que te gustaba tanto el Rebelde Way, no te hubiese tirado los DVDs. Mira, un oso pardo en su hábitat. Hasta luego. Hasta luego, María Luisa. Madre mía, es increíble, sabe hablar. Hostia, tío, qué gafas tan molonas, ¿son nuevas? Sí, pero no me las toques. ¿Qué son? Ray-Ban, son Oakley, son Hawker, son Humber, son Windscreen. Son del Carrefour. Ah, esas también están muy bien. Vamos, Jorge Luis, que ya empieza pasapalabra, que hoy creo que el calvo ese de Asturias se lleva el bote. Sí, pero yo antes quiero merendar un poco, ¿eh? Tranqui, que te hago un bocata de chope. Mira, Toby, ¿quieres conocer al nuevo integrante de la familia? Quítame esa mierda delante de la cara. Pónmela para allá, por favor. Se llama Diego Armando y es tu nuevo amigo. O sea, yo me llamo Toby y a la puta rata esta le ponéis nombre de persona, ¿no? Mira con qué ojos te mira. Quita, coño. Toby, por favor, compórtate, ¿eh?